ngasi thokiba thawdo wathok amasum phongkibase phongsingligi maruoibe e-pausing collection tawjaraga Manipur top channel gi maikedi gi myamna thamjagi ahanbada lebak sigoba COVID-19 update myamda share tawjaramge hawkiba pung kun gi marida miyoi COVID-19 positive oibgi sangsi sumsum nomonomigi hantharaktuna miyoi lising khumfuga satrega yankhaiga tare nawna COVID-19 positive oiba thengnakre hairiba pungpham haibadi hawkiba pung kun gi mari asida miyoi lising amaga satruka nifuga tare na COVID-19 positive oiduna laikhidre hainsu COVID-19 update na phongdokli amasun makasa tajarakpo na tungan i-pausingdigi maruoiba i-pausing pijagi myamre fuktaminasi atopa pawamana NSA tahanduna jail thajin bayaroi tha asigi mangada kairau kendra gi candidate oina songthorakliba yumnam santa amati maka satminariba miyoi taret laipharok maningda asiba hangluraga halakpada S Ibotomba Sarma kauba nupa amaga maka civil dress setpa commando kangbuna phaki maka satminakhiba miyoi taruk condition yauduna thadoraki amasum yumnam santana phajinduna thamkibasi yaningde haina kyamgai hebung makhong maira pai bi lupna phongdorakli lupasigi warol santa mitaina pradhan oidingai sahi taraga mari romgi mamangda tawramba thabak kharagi matangda Facebook da thagat lui habigi maral da fajinkibani mangona siriba maral si mari leinabasingna athuba matamda sengdokpira o hairi thasigi taraga mari da yumnam santa mitai amadi sanglakpam Ibotomba Sarma bukotna bel piki bel piraba matungda imungi miyoi singna police station da lauba satruba matamda makhoi ani NSA tare jail sangkre haiduna pau pirakhi makhoi ani bu bel move tawduna lauthokna ba honaringai da jail sangkre hairiba lauktuna ba manba thawong asi miyamna haksina yaningde asumba mibu aranba oibigi satnabi asi thadokpiro maral leitaba mibu phaduna maral pishinbagi satnabi asi tokpiro misam phaba yaningde haiduna maikai adugi miyamna khulaw lauduna khongjang changsinki athuba matamda miyoi ani asi thadoktrabadi akanba khongjang changsilagani haina su phungdorakhi atien ma pau khrana state holiday lauthoktuna state function oina pangthokaningi sok inglisingniga amagi jun taragani pan india gi BJP lenga ki Atal Bihari Vajpayee government amadi NSN IM anina Manipur gi ngangphai thugaina ba thaurangsing paikhalakpada Manipur gi apunbagi saktam thugai bi yaroi haina thawaina pontha pikhraba Pikhrabi athauba athoi bisingi taragani pana kathokhiba numit asibu state holiday lauthoktuna state function pangthoktuna laikhidraba singda lainga ki ikai khumnaba pifam thoi haina Manipur People Party MPP gi organization and media gi vice president Dr. S Ibomta Singana Sirolamada phongdorakli haina supali atopa pawmana second wave ta Kamjong district mi siba yaudri COVID-19 gi ani suba wave ki laiset asi yamna sathiba oiraga su Kamjong district ta lairiba praja amata ngasi phawbada second wave ta laina asina nabadagi siba yaudri adomainama Kamjong district ki mi oiraga su Imphal da laiba amadi Imphal da laina COVID-19 gi ani suba wave ta narakpadagi Imphal hospital singda layenglaba matungda kanba ngamdabadagi laikhidabagi mi ahum mari di sukre state sigi wangbada thokpa maruiba pawkhra myamda thamjage Switzerland sekpi sing miyoi bada soganba yaba yauna virus kya puba thengnare Switzerland sekpi sing tuan virus makal kuntraga mapan loina duna lairamba thengnare sekpi sing asigi masada puriba virus sing asi khara amana sada sandokpa yaba khara amana miyoi bada sandoktuna nahanba yaba makal sing yauri hari Scientists sing na sekpi sing asina masada loinaba virus sing koi pai duna mafam amadigi amada virus sandokpa monitor tawba sina tungda miyoibada sandorakpa yaba virus sing masa khangdokpa madubu thengnana ba mangjongna thorang lokhatpada mateng pangani hairi mamangna sathariba research kaya da laiba kya da sekpi na virus puduna satpagi matangda thijinba kya laikre adubo Switzerland da phangba sekpi makhal singi oinadi thijinba si hana Sathakidre University of Zurich researchers singna Switzerland phangba sekpi makal lising taret henbada thijilubda sekpi kangrup taragani pan phangmagalonena mafam hong duna pairakpa sekpi makal amadi Switzerland lengdana leiba sekpi kangrup asimaktada virus kya puramba thenakhi sekpi sing asidi DNA RNA amadi genome analyze tawbara tuan ba virus makal kuntraga mapan puramba thenakibani so hairi atien ba paw khara namo
मिलिटेंट्स पुलिस की मियोई कापतुना हालमले जम्मू एंड कश्मीर की श्रीनगर सिटी मसक खंगब मिलिटेंट्स पुलिस की मियोई अमा नोंमैना कापतुना हालमले हाइना पुलिस ngasi फोंदोखरे पुलिस ऑफिशियल अमना फोंदोरपगी मतुंगिना जाबेद अहमद कौबा कांस्टेबल अमा ngarang numidang श्रीनगर सिटी की इउगाहा एरिया लेबा महाकी मयुम मनाक्ता मिलिटेंट्स नोंमैना कापलमबने ऑफिशियल दुना हाइकी थाउदो अदुदा अहमद अरुबा फिबम द सोकपदगी खुदक मनाक नकपा सौरादा लेबा SKIML हॉस्पिटल पुखकी अदुबु महाक सीना पुरकले हाइना डॉक्टर सिंह लाउथोकी हाइना ऑफिशियल सिंगदुना फोंदोरकले अतोपा पाव मनम असम की MLA रूपज्योति कांग्रेस असेंबली अनिमक्तगी रिजाइन तौखरे BJP द यावरगने असम की ऑपोजिशन कांग्रेस पीब सैथेंग अमदा पार्टी असिगी लेजिस्लेचर रूपज्योति कुर्मी ngasi पार्टी अमसुम स्टेट असेंबली अनिमक्तगी रिजाइन तौखिबुगा लोइनना अथुबा मतमदा BJP द यावरगने हाइना लाउथोखरे हंदक पांगथोकिबा असम असेंबली की मिखलदा रूपज्योति जोरहाट डिस्ट्रिक्ट की मनुंगसन लैबा मरियानी कंस्टिट्युएंसी की अमुक हना कारखिबने टी ट्राइब कम्युनिटी की लुसिंगबसिना ngasi स्पीकर बिश्वजित दैमारीगा माकी असेंबली ऑफिस ता उनबगा लोइनना माक MLA ओइबदगी रिजाइन तौबगी सिरोल पिसिनख्रे मतुंगना पाउमीसिंगदा वा ngangbada रूपज्योतिना हाइकी ऑल इंडिया कांग्रेस कमिटी AICC प्रेसिडेंट सोनिया गांधी दसु माक रिजाइन तौबगी सिरोल थाख्रे माक लाखलिबा जून 19 दा BJP दा यावरगनी हाइनसु MLA ओइना मरिरक करखरबा रूपज्योतिना फोंदोखरे मरक्सिदा कांग्रेसना रूपज्योतिबु पार्टी की मयोक्तो थबक तौबगी मरालदा पार्टी दगी तांथोखरे सेरोलमदा असम प्रदेश कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट रिपुन बोराना हाकी वारेब असिदा ऑल इंडिया कांग्रेस कमिटी ना अयाबा पीरे मरियानी असेंबली कंस्टिट्युएंसी दा सत्नाबा मसु मफमदगी फिबम येंसिननाबगीदमा हानगी MLA राणा गोस्मीना लुसिंगबा मियोय अहुमना साबा टीम अमसु बोराना सेमख्रे हाइनस फोंदोरखी अतोपा पावमना UN म्यांमार अथिंगबा थमनबा वारेप लौरबा याय म्यांमार की जुंताना लेबा अदुदा डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन अमुक हना लेहननबा तक्सिनबा मसुम लेबाक पुनमकना म्यांमार खुसु खुलाई थाजिनबा अथिंगबा थमनबा वारेप अमा UN जनरल असेंबलीना अयाबा पीरबा याय हाइना डिप्लोमेट सिंगना फोंदोखरे सिक्योरिटी फोर्स सिंगना सथबा तमथीबा हिंसाबुसु ड्राफ्ट रिजोल्यूशन असिना कंडेम तौबुगो लोइनना मफम लाउथोखरबा सिविलियंस लुसिंगबी ओंग सान सूची प्रेसिडेंट विन मिंट अमसुम आर्बिटरी ओइना फाजिलगा थमलिबा चार्ज तौरिबा मियोय खुदिमा कंडीशन यावदना थादोकनबा जुंतारा तक्सिली को स्पॉन्सर 50 हेना लेबा रिजोल्यूशन अदु मेंबर चामग मौद्रागो हमदे लेबे असेंबलीना खनगनी अमसुम मिलिटरीना फेब्रुवारी की अमदा शांति पाइसिन की बदुगी मयोक्ता मलेम पुंबना लई अमसुम म्यांमार की डेमोक्रेटिक ट्रांजिशन दा शौगतली हाइबगी अकन पाउजेल अमा पीनबा रिजोल्यूशन असि कंसेंसस अयाबा पीगनी हाइना स्पॉन्सर सिंगना आशा तौरी अदुबु कनागुंबा लेबाकना बोट लौसी हाइरकपसु याय यूरोपियन यूनियन नुंगसुपलोम की लेबाक मयाम अमसु म्यांमार मसामक्सु यावबा एशियन हाइना खंगनबा मेंबर तरा लेबा एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस यावबा कोर ग्रुपना खननैनबा मयाम पांगथोकपदगी ड्राफ्ट अदु लाखिबने UN की डिप्लोमेट अमन हाई कंसेंसस तौसी हाइबदा एशियन की यानबा म लेरे अदुबु करिगुंबा बोर्ड अमा लौनबगी वफम लाखलबदी एशियन गा लोइनना करी थोलगदगी हाइबदी तंबा ngamdri हाइन पाउसना मखातना फोंदोरगली द म्याम होजिकोनदि मतांग सलुसिनजरगे पाथोकसगी ब्रसोखि ब्लान कि यार्स nga pigini anowi paulebग म्याम अपडेट पिचर कैन थमजरेन थैंक यू